channel amen abangke Chethe Mangben Ason pu laso channel amen alongsi mo halaso album klangpo lasi nang. Kardom Karbi Anglong. Pini asin abangke shooting vlogs netum kebar pon non dak Lunsepo Darwin Terang pen, lasi netum ta non hadak dunpo, asin abangke kecheng pen jut an dang non, lasi netum ta elong longni abangke kacheklang dunji do tahai, lapen Lunsepo ke koson lo, dui bun ta. Oh, ne ta cheklang ni. Oh, lasi mo album abangke mo der chot aphi si theklong, tame shooting abangke pini pensi kechengpo, lasi asin abang kecheng pen jut an dang non, lasi netum non kebar do. Tum lason si netum dampo non, hu so gari kedam atum netum dampo. Lasi netum na kebar do. Kardom Karbi Anglong. Welcome back to my YouTube channel, Terang Dubai channel. Pini asin abangke nangtum aphan paklang abangke shooting vlogs, shooting vlogs abang pini abangke gospel song si shooting damji, lasi netum non kebar do. Non dak tovar ta me-o det lasi, babu pen ta nang tovar do, ta pati dak lasi vlog ta starting pon pini yo. Lasi non kedam ni kilo lang lo, 1 kilometer ba lang kedam ni. Lasi non malomso kite hadak asin abang nangpaklang ponpo, hadak shooting kechengji abangke Kaithor Mini Studio alongsi shooting chengji. Lasi asin abang kecheng me jut nang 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 non, lasi non itum dambomlo yo lapen aku to dang ko ta helo, Lunsepo Darwin Terang alangli ta nangtum pini abangke. Lasi ko ta helo, ame bomlo. Lasi non kecheng me jut nang nang non kadokave ta. Lasi kadokave ta, neli channel along abang idang kote, channel abang nangtum subscribe abang chengni re non, lasi video ne jut nang nang non kadokave ta. Aphrang na dumper do yo itu ke. Dumper dokoklo. Bat ni de nyong so dumper abangke masih ton rem nang nang. Api yang sului hoi dumper abangke. Ta dumper ni dia to tovar dai. Ta henglo kong to. Tovar henglo pikan. Ako dai huri na tu bang iko te dahai tovar do bang ni non. Henglo pikan tovar. Sorkar malang. Jo guys, non abangke dak anang dia do ha. Non malomso aphi te lepo, non abangke dak kipupu Hanboka Lum pupu dak si dolo, non abangke netum dak kesang nang ho. Lasi asin abang kecheng ni kejut nang nang non kadokave ta jo dak dak do Hanboka pu arleng lo lahelo. Pu, pu, ingtui ta ingtui vik la. Lapen pu pen lo netum kevang ke. Pu lahelo netum kevang party. Lasi pu non kedam thui abang pu do arleng pikan jo. Jo ko-an ne ingtui do pasur ta anta, anta ingcheng bom nang arleng ke. Lasi non dampo netum non malomso aphi te location abang lepo, Deithor Mini Studio alongsi kecheng asin abang hadaksi, kecheng apot abang hadaksi shooting chengpo lasi. Non kedam yang vi lapu lo, lasi pu pensi vanglo netum abang. Lasi non abangke dak kesang nang malomso ma party kachinghon nang. Lasi pu vangbomlo. To, lasi kecheng pen jut nang nang non kadokave ta non pusi netum dampo. To. Guys, non abangke ladak Mini Studio along nangle-etlo ho, dak si dolo non abangke. Lasi shooting abang chengche chot dang mane party chinghon la. Lasi non dak shooting chengche ako dak jagat nangpaklangpo mane jagat abang pachudhu la neli daily vlogs period the mane hala dak youth rally pu do ma dei halaso ahut itip ne vlog somar-etlo lapen aphrang aphrang na somar-ulo lason football pen ne pathu ahut ta tame non laso adim lo ladak Joysing Tokbi Pavilion adim alongsi dolo ya ladak. Ladak si dolo non, lasi netum non hapu nathu si shooting cheng, lasi malomso aphi ante shooting ta chengphit pu lasi alomso aphi sangchot nang lasi kadokave ta kecheng pen kejut nang nang non lapen pu netum abang lapen driver ladak si dolo. Phone thengki lok lake, BJP lake. Lasi non pu arlo do pu ne ta ho. Pulo non do pu ya. Arlo pen do pen pet po de pu pen. Pu pen do pet po ne ke. Yo, dak arlo si dolo ho. Angtong dam jai set. Yo. Lasi kadokave ta nang lang thun nang kecheng pen kejut an lasi non. Anon malomso aphi shooting kechengphit. Yo guys, non abangke nangle-et pen shooting kechenglo. Hu lapu nathu cameraman hu lapu nathu pine bom. Lapen kekan itum hu la hele hele. La kekan itum lo. Lake cameraman atum lo. Lapen lapu ke jo. Lake pini ason kepang-idun abang he. Make up atum abang lake. Pen pu jo. Mo pinso atum kekan do, ida si atum anda jo dak si arjap tong. Okay. Pinso kekan la do mo ah. Jo non kan lo de. Dak si do. Laiphor Mini Studio. Shooting cheng lo de non. Non ke pinso atum apai do. Non ke pinso atum atai abang non ke. Cameraman. Jo, pini album lo. Langlong ta prai laso album de. Sepo atum sai de lake. Pen pu cameraman ke itum asar do. Upen Teron. Lake, kadokave ta chini hur do. Kan bom ni de ya. Pusut bom ni. Hai do yang ke. Tengah kan ada yang non nak. Kan tu pun non malam so kia te. Non bang eh hula pinso atum abang si kan pinso atum abang dek. Kan tangan tu pinso kan non ya ada. Laiphor Mini Studio no. Non abang ke Laiphor Mini Studio abang vang, non dak abang ke Rongbonghat fair along pai lo, so fair along dak isi ahem mesen do, lasi dak pai views me-o nang nak amatsi dak abang ako kenep lo non abang. Non dak si neppo, lasi asin abang ke un pu chesik bom lo, lasi non dak abang malom sudah dia asapso location pia hem mane asap o mechat lo so hem abang hem thik tung mati ya hem abang. Lasi dak si non shoot po lapen ako non next abang ke ha methang arong si dak patangpo. Last spot abang methang arong mane hadak mo theklong bompo PPC do ma asin abang ke. Lasi kadokave ta kecheng pen kejut an lang non. Dialogue. Langme oi de, laso album non chengbomlo. Lang, neli sitame klang un-e de. Ne ta klang un-e. Laso album lo. Komat channel along paklang kan de. La, ma, thekthe la. Komat channel along paklang ne ta klang. Klang. Jo, puthot non abang ke, a Apulom pen shooting dam nang ke hem along asin non abang ke mane son aning ke-oi ja he. Dak atum ke girja kedun apart pen ateng ke church kedam hedi. Laso apart non abang ke. Lapen pu ni pu abang. Pu ke kelangdun ja ke. Pu langdun dingpo. Son non chengbom na. Tangjo lo ting. Kamu dah. Oi, dah kamu. Kamu. Tolong, Po. Oi, dah, kamu dah. Oi, kamu dah. Dah. Kamu dah. Kamu dah. Ke non ke chingni an paklang tha de. Kamu dah, pu dah pen chingni. De. Last spot tu de non abang ke, guys. Pajut tu de ke. Dak pajut si do. Jut si le yo, ni so, oh, tau pai. Kejut si angdeng along ya. Kejut angdeng le. Mahang doi lo do ni so, oh. Lapen guys, scene abang ke dak hem amatsi kepajutlo, lasi laso scene abang ke la jongsi langmesen te like share abang nangtum tengne non, lasi ako jongsi nangtum mo laso album jongsi full video nangtum nangji pulote dak ber description alongsi dolo, laso channel sami nangtum hui damnon, a channel amen abang ke Mang Chethe Mang Ben Ason pu laso channel amen alongsi mo halaso album klangpo, lasi nangtum ta non pen subscribe pen non, lasi subscribe lote mo halaso ahut abang ke nangtum video theklong phitpo, lasi halaso channel ta subscribe non, lasi mo nangtum theklong phitpo labang ke, lasi to pini a scene abang ke dak me, lasi kadokave ta dome thakme, kurvangthu.